Aqdui Miqyaer-or-aq, baqpyaeq-awr, ghoeqnan zarnan sharnya, ngaq-euq Miqyaer aqyawf Aqyuif ghoe taq nae hawlar ma. Aerkhawf ya ghof-ir nga. Kar-awr aqbaq miqyir gaq-awr, duq-awr ler ngae, ghoflawr pulawq. Jer ngae, uqdov yaq-oer yar maqpyaq lawq. Nymq-awr siqcuiv tiqjawr dawrle huiq-eu muiq-eu ghaq-oe, oe nae ghaq-or. Nawmaf gar ir-eu ma. Nawr jawr tiq Lawqhaw lawrduq ngar-eu kaqghaq kaqjawr dawqtawv, ngaq-ir uqma ngar-eu sawqlawq tiqhaw nawr laer Maqshar ya de, taeqnymr ghofkanr ha nya. Tiqyoq mar ir maqmuir lawr ma, nawr jawrgar ir maqnoeq lawq ma. Ngaq-euq aqsanq shawqmuir-eu aqda, shircif mawf miq lanr khoer ler-a laer mir-a. Ngaq-euq zaq oer oer za zaqma deuq-or. Ngaq-euq aqsanq shawqmuir-eu aqda, shircif mawf miq lanr khoer ler ngae, nargaq huqbaq. Zaq oer oer za zaqma deuq-or. Jaq-euq burpyawr dur-awr, sar-eu maqkaq, sar-eu burpyawr tawr laer, Narkhan paw daeq nae. Tanqjir smrjawq ghaqluf mr-aer jawqgaq keuvlar nga. Miqciq cuqyoer irma lawq saq keuv ngae. Marmar ni aernar, caeqpaq ghae gar nga. Caeqpaq ghae gar nga. Aerkhawf deuq-eu yar dzae bym nga-aer haw naeq nga. Arlawr miqsiq siqsiq dzoer nae, Aqyawf jir mq-aq jawr mawf-a lawr. gaq-eu khaer khof tser khof nae tser nya. Khoerhaq dar zawq-iq maqjawr. Cawqdawq lawnmr myaq-iq taqtmr arlawr, yaerluf myaq-iq taqbawq arlawr, cawqdawq ngae tmr ngae dov taef mae or. Heunar heuduq bae-eu duq-or, aqzeu carpaf bae-eu aqsur aqyawf-ar laer nar ngae, carpaf bae-eu mawf-ir aqjeq, heutaf bae-eu mawf-ir aqjeq. Ngar bi-aer ma, miqsor khoertav maqghov ler-aq, nyiq ghaq kawv shaq gar. Haeq gar pyav-eu jeq nga haeq haeq. Nawr paeq, nawr paeq tiqjeq-a. Ghawrmawr gar maqdur-a. Miqdzer nar, miqdzer dzer mawf smr mir. Kharjawr deuq paef nar nga. Dzaeq-ar deuq taq. Dzaeq-ar nga nar, dzaeq-ar. Nawq-anr bi tsov-ar nae, nawq-anr bi tsov-ar nae, tiqghaq civ civ tsov-ar nae. Ngar heu maqpar tsov-ar tsov-ar nae. Aqghoer tsov-ar nae ma nawq-a. Nawr tsov-ar nae maqngeur. Aqgar tsov-ar nae le. Aqyawfmaf yawganr lor khoer kheuqdzaq jir nae arnyaf paef yawsanr. Nawmaf-anr bi keuv-ar, nawmaf teugar maqkeuv-ar nae gar laf. Maqdzaq le, maqdzaq le, dzaq le, dzaq le. Dzaqlaeq nar, nawmaf dzaqlaeq jir nar dawqtawv ngaq dzaq khoer taef-a. Dzaqlaeq nar aqmar aqmar nar keuv ngar hawr maqpar lar keuv. Shaqdawr-aq nawr dawqsar nga. Shaqdawr-anr nawmaf-aer mir-a lar mir-a. Yawcuiv paw maqpyaeq-aer, heutir-aq yawdawr paw tir jar khawf. Ngamaf-euq aqcoer dawq nymr keuvni shawq nya siq. Ngaqda-euq khawf ghoer dzaq-eu nymr keuvni coer nya siq. Ngamaf bawrkhanq nymr keuvni yufmawf nya. Ngaqda khawf mawr nymr keuvni oe mawf nya. Pyawq tsawr aqcawq smr tae nar laer maeqlawr ngaq-eu dama. Nyiq myaq tsawr aqcawq smr bawq khawf laer maeqlawr ngaq-eu dama. Maqur nar maqya dzaq laer maeqlawr ngaq-eu dama. Maqkhawf nar maqya dawr laer maeqlawr ngaq-eu dama. Ngamaf bawrkhanq beu uir lawr-aer jer-a. Ngaqda hawrmawf nar lof-aer lof-a. Tiqzir Miqyaer gaq-eu mirnae jawrsar ma, ghaqshir ngaq-eu daqma. Uqduq tsaerkanr pyur lar nae mawq-ir shawr ngaq-euq daqma-or. Garmanr nae oetaq-eu yuifnyir maqaer, dawqpae jawr-eu yuifnyir maqaer dae hawq maqnga jav deuq teugar. Kolitar, ဘယ်နေရာမှာရှိနေလဲလို့ ကျန်းမာရေး ကျန်းမာရေးကောင်းလား။ ဘာတော့ ကြိုပြီးစတယ် ကျွန်တော်တို့တွေက Nawr maqpaw nae oekar-euq aqbawr maqjeq nar-aq, aqbui meuq-eu danzar aqbur miqjur, khoernar taq-eu mirkhanq-eu danzar, aqbur miqjur, ardov lawqgawv aqbur miqjur, aqyawf-euq aqda aqbawr lopaq aqyawf mirtsaq khoertav 75 bof daef-awr nae, aqda-euq laftav laer nar, iqnan arsaq saq mirnae larkeuv-awr nae ghaq biflar-euq yawqha nav-awr, ngar jirni aqkar ghaenya-euq taf nar, nawmaf-euq aqda aqma shirgar maeq-aer, laqkhaq caw caer gar maeq-aer, khar ghaenya-eu pawnae ngar jir oekeuv-awr nae kuighaq keuv-eu taf nar, oekeuv larkeuv nae ghaq bifnaeq ma laer lawr. Ngar mirkhanqzaq myavni larkeuv taqgar bae, ngar dawqma sarjax dzaq ma de. Myavnar ghaq ma yawqha nar guiqlanq ma de. အခါ မျိုးသားဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီ မှတ်ပုံတင်အမှတ် 93၊ 24/6/2016 ရက်နေ့။ ဦးချစ်သူ အခါ မျိုးသားဖွံ့ဖြိုးရေးပါတီ ဗဟိုဘဏ္ဍာထိန်း၏ ချစ်လှစွာသောဖခင် ဦးလိုချစ် ခေါ် ဦးလိုဖာ အသက် 75 နှစ်သည် 2016 ခုနှစ် ဇွန်လ 9 ရက်နေ့ နံနက် 5 နာရီအချိန်တွင် 96 ပါးသောရောဂါဖြင့် ဘဝတဖြတ်သွားခြင်းတွင် ကျန်ရစ်သောမိသားစုများနှင့်အတူ ထပ်တူထပ်မျှ ဝမ်းနည်းကြေကွဲရပါကြောင်း အခါ မျိုးသားဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးပါတီ၏ ကိုယ်စား ကျွန်ုပ် အခါ တိုင်းရင်းသားလူမျိုးရေးရာဝန်ကြီး ဦးအာရေလက ဘိုးဘေးတို့နှင့်အတူ ကောင်းရာသုဂတိ လားပါစေကြောင်း ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Guiqlanq ma. Laf mirkhanq pawnae oekeuv taq-euq aqbawr maqjeq ghae-awr nae, aqyawf yawdaef daef ngae-euq tiqkawv lof cawq-eu mirnae, aqcuiv cuiv noeqmawr nae dawqcawq puq-eu dawq aqcuiv maeqnaeq mawfnya. Iqnan aqkhar jir laf-eu meuq-eu jawr nae, jawrluf oekeuv taq-euq aqbawr tawrbawr nae cawqcawq taf, yawqha mawrmawr nae cawqcawq taf mir-aer, nuigaq keuv-eu nae aqbawr tawrbawr shirler mir, dawqpanq le-eu laer oekeuv taq-awr nae, Nuigaq keuvni uikeuv-euq ma yawqghaq nav-eu. Aqnar aqbawr tawrbawr jir aqpoeq piq jawr mir uqler-awq. Yawqghaq nar hawteq hawpir nae, tiqtiq duma gar mr deuq-awq hawteq hawpir-euq-awr nae, yawsanr pyaeqzaq jir guiqlanq keuvle paq-aer hawteq hawpir taef-a. Aqpoeq piq jawr mir le-awq. Aqnar mirkhanqzaq gar jawr-awq ni, aqyawf hawteq hawpir nya-a paq-aer, aqpoeq piq jawr mir uqler nae tiqjawr, yawqghaq nav-eu yawqnyir khanq-anr jawr-eu tsawrhaq oe nae duqle mae laer, aqpoeq piq jir deuq tsafgaq keuv naeq-aer taef-a. Aqbawr tawrbawr jir nar, ngar jir gar nae taqma guiqlanq ngar yawqghaq nav-eu uqduq taqma de. Siq-eu aqyuif nyar ghaq tu-aer lawq. Huqtsaeq beular nymrkawr, huqma burdov aqyuif, dzoeqma pirma deuq hawr-eu, siq-eu zaqmiq ganr zaqyo, smrmuiq oeqmuiq-anr nae oedzoer taq-euq zaqmiq zaqyo deuq-anr hawq naeq-aq, guiqlanq huiqma laer aerkeuv ma lawq. Yawqghaq navluf mirtsaq khoertav tiq ghaq tiqzir daef-aer nar, yawqzir jawrgar jir-aq, smrzir jawrtsa maqsiq laer dawqdaq jav-eu lof-aer, tiq ghaq-euq aqma tiqpov shir, tiq ghaq-euq aqda tiqpov shir-a. Yawqha-euq aqma aqda ghofler-eu garma-anr yawqha-euq poeqpiq puma-eu bawrkhanr tiqpov ya ghof urler-a lawq. Khoermirnae, heugar daef yaf-eu zaqmiq zaqyo deuq ghae, yawqha-euq aqma aqda shir ngaq laer-aq, aqdui ha-euq lafdav poeqpiq puma pyeuf-awr nae, aqdui-anr hawteq hawpir ler-eu mir-aer, mawrdo shir ngaq laer-aq, saflar maqshir-a aer lawq. Khoermirnae, yawqha-euq aqma aqda-anr guiqlanq janrnaeq-eu ghae, heugar yawsanr paeq ghae mawqdov dov taq-eu ghae yawmuiq ngar, nuinoeq keuv nuima keuv lof-aer janrkeuv nya-eu mir-aer, aqduimaf ghae mirkhanq nae lar-euq tsawrhaq deuq ghae, dawqdaq daq dawqtser tseuv paq-aer aer nga lawq. Aqdui aqkaq-euq ghanrsanrkhof ha laer ngeur-euq nar, ไทย pawr nae nar สมาคม maqkaq aer nga, meuqlaq paw jawr สมาคม maqkaq, meuqhar paw jawr สมาคม maqkaq, jirkhmq paw jawr สมาคม maqkaq laer, heudawq dawqtawv ghaer nae, aqbawr, arjeq lo paq bae sheuq-a khofler ma laer nga yawqghaq navluf lar yawqghaq naeq lawr mir-eu, ngar jir ni lafbui meuq-eu jawr aqkaq dan nar laer, heugar maqoe keuv ngaq laer aqyawfmaf ngaq-eu dan laer ngaq-anr maeq dan naeq ler laer mirnae lar le de. Yawqghaq navluf larkeuv nae yawqmir coer navluf larkeuv nae, tiqkawv lof-aer aqbawr lo paq, poeqpiq jmr-aer jawrgar ghofler gar bae sheuqha naeq lar gar, aqmaf jir laqkhaq caer mir-a laer, arni mirkhanq maqpav-aer pav, mirkhanq maqpav-aer pav mirda nae, aqyawfmaf maqoe keuv nya-eu, maqyaer maryaer de laer aer nga de, aqshoe zaq-oer cirtu aer nga de laer ngeur nar, aqyawfmaf irkeuv nya maqlar keuv nya maqngeur gar nar, irkeuv lar keuv ma laer aer-eu khoer, aqyawfmaf jir ni ngaq-anr bae dawq zar laer bi oe ma laer oe keuv ma laer aer nga de, aqyawf ni-awr nuimuiq mar de. Khoernav maqtser, nawq har-euq or nae poeqgar smrmir or 50 tsuif maeqshi paw mr davlef-eu aqkaq tiq ghanr, lavsav mrmuiq geuf nar gar, zifdan ni khavbae pi-awr mrluf sharluf-eu maernmr deuq lafkhoer, nawq-euq zaqyo tiq ghaq jir mrcawq tiq ghaq mirnae, poeqpiq jmrma-euq maeqshi nawq-euq yawshaef khanqsaer ya taef-a. Ngamaf-euq aqcoer dawq nymr keuvni shawr nya siq. Ngaqda-euq khawr-eu dzaq-eu nymr keuvni coer nya siq. Ngamaf bawrkhanq nymr keuvni yufmawf nya. Ngaqda khawr mawr nymr keuvni oe-awr nya. Yawqjawr aqcawq smrtaeq nar laer maeqlawq nar-eu dama. Uqmya jawr aqcawq Smq bawq khawf nar maeqlawr ngaq-euq dama, maqmr nar maqya dzaq, maeqlawr ngaq-euq dama, maqmr nar maqya dawr, nae maeqlawr ngaq-euq dama. Ngaq maqbaw khanq beu, uicuiv lawqbav lof-aer dzer-a. Ngaq dar hawr mawf nar, miqma tsergar lof-aer lor-a. Tiqzif Miqyaer gaq-eu mirnae jawrsar ma, ghawqshir ngaq-euq dama. Uqduq tsaeqkanr pyur lar nae mawq-ir shawr ngaq-euq dama-or. Mirpyawq tsawr aqcawq, smr tae nar laer maeqlawr ngaq-euq dama. Mirmyav tsawr aqcawq, smq bawq khawf nar maeqlawr ngaq-euq dama. Maqmr nar maqya dzaq laer maeqlawr ngaq-euq dama. Maqkhawf nar maqya dawr laer maeqlawr ngaq-euq dama. Ngaq maqbaw khanq beu, uicuiv lawqbav lof-aer dzer-a. Ngaq dar hawr mawf nar, miqma tsergar lof-aer lor-a. Tiqzif Miqyaer gaq-eu mirnae jawrsar ma, ghawqshir ngaq-euq dama. Uqduq tsaeqkanr pyur lar nae mawq-ir shawr ngaq-euq dama-or. Ngamaf nae bif-eu nuigar, ngaq tiqzif maqnaeq ni noeq ma. Ngaq dar nae maeq-aer dawq tsov, ngaq tiqzif nuima noeqtaq ma. Iqnan zaqyo huiq lar nae uqbyan shar khawf siqnya lar ma. Nuinoeq maqshar jawr de, laqkhaq tiq shaer jawr de dama-or. Nuinoeq maqshar jawr de, laqkhaq tiq shaer jawr de dama-or. Aqbyan kuf aqshiq aqbyan yur-aq. Aqjeq-awr arsaq saq aqsur ghofpyav nae geuf-aer garkawv tawq ghawqjawr taef mae, ghofpyav tiq ghawqjawr nae, Laftav janr laer maqngeur nar, ငရုတ်သီးနဲ့ပိတ် ငရုတ်သီးနဲ့ပိတ် ငရုတ်သီးနဲ့ သူက ဆုပ်ကိုဝယ်ဒီမှာ လာကိုင်တယ် သူက လာချီတယ်။ Tuitseur, tuitser, tuidzeur laer nga, tuidzeur laer nga teu mae-aq. Nyiq kawv smq kawv bir-awq. Tuidzeur laer jeq. Aer-anr khoerghaq han le nya tawr smr lar lar meuq lar doer ja lawr lawr ma mawq nyiq bar ir iqnan lar meuq lar khoerghaq han lar nya. Maqyaer tiqma pirma bif-a nya nga deuq. Nar deuq ganq ghaq ganq ghaq-ir nae, arhu. Nar, aqtav lawrgar nae ngaq tiq ghaq maqpar lawr lor. Heu tiq aqcawq-anr sudov naeq jeq maqngar lawr bimawf. Tiqdur naeq-aer laqkhaq-eu, arsaq sanqcoer yaq-anr nymr aqnaeq sur-a. jeq. Ngamaf-euq aqcoer dawq nymr keuvni sawq nya siq. Ngaqda-euq khawf ghoer dzaq-eu nymr keuvni coer nya siq. Ngaqma-anr bawrkhanq nymr keuvni yufmawf nya. Ngaqda khawf mawr nymr keuvni oe mawf nya. Pyawq tsawrhaq cawq, smr tae nar laer maeqlawq ngaq-euq dama. Nyiq myanr tsawrhaq cawq, smq bawq khawf nae maeqlawq ngaq-euq dama. Maqur nar maqya dzaq laer maeqlawq ngaq-euq dama. Maqkhawf nar maqya dawr laer maeqlawq ngaq-euq dama. Ngaqma bawrkhanq beu, uicuiv lawqba lof-aer jer-a. Ngaqda hawrmawf nar, miqma tserganr lof-aer lor-a. Tiqzif miqyawr gar-eu mirnae jawrsar ma, ghaqsir ngaq-eu dama. Uqduq tsaerkanr pyur lar nae mawq-ir shawr ngaq-euq dama-or. Pyawq tsawrhaq cawq, smr tae nar laer maeqlawq.